Kaningwe nilitum dak nilip angkang along pang tikro adusi nilitum arong along peningwe alang litum pan tong sikot pen alang litum kaching hon media korte tuman kichuhang alama putak si nilihin penglam thi si vet kaningji pan si alang litum pan chuhang lo athe nilitum kedam tangan pen labang so nilitum pang tikro arong along nilitum karen line kacit horap lampu taksi alang litum mancuhang lo alang litum mana prangsi kardom sipilo pen kadowe alang litum klem rapet tuman fan sita nilin pen kardom pajur lo se nili alam the bangke dingowe sitan bikhek kala lo kedam tang nilitum prang pen non kedobom jitu non kewang jitu officer atum ateng pulote nilitum karen nilitum labang sorong lo kacit hor abang nilitum ahok vedelo labang so putak si lam thei si nilitum kinengji phansi nang litum manchu phalo lapen lapuson bute nilitum abil ki chipi yi phansita nilitum akisung gado lapen henu padak paduk sita nilitum cirung cerek pensi da kisumanang deng nilitum lapuson si rong arat pen klem bom si nilitum ceklem bom lo ta non ateng bute nilitum bil gi chipi pen thang ale ta avida ta sonsi nilitum chethek lo la se labang so buthak non amat nili rong sar lo lada jitula non council ke chari bom la pen dak nilip MEC pen kethek ding pen cheng lo labang so buthak nilitum phan nanglang pidunang yi busi nilihin pen choning ri busi nanglitum phan chophalo la pen labang so buthak ke nilitum non amat pening we chot kali kedam tangan pesita nilitum labang so kisung nilitum long dulu akaren ke duji nilitum long vortes nilitum panang pipe labason si nilitum long du la sedak nilitum long rong along ke du kisuman atum dak arleng the du alang litum sita men dak lam the si ni ngi pan si nilin pen alang litum sita apor biji pilo Nola so karena puthak bangke non nang tu media 2D paneli pachini kang tung bangke karena bangke kido sigi ong sita me chithornu karena bang mane half voltage veti achi so me krison air chot po onke mobile charging adam de TV de use no apen gopeni freeze peni bu bangala ke ekebare mase upai vi nason lo yo nasi nitum karen kado ko vidi mesale nitum dak pang tikroa transformer bang la sonang video diti nasi so puthak bang ke jidu lightman dam han batai lo chohang ketala so bemar bang atum nang olai pipidati lai pipede man alignment tu wang bede jama mate wang pen stame labang so lam ara la so puthak klem ke deti ma alignment dum han man tu ne chohang po wang ni stame la ta ke dam ke wang pan jang thu pin ne khoros na ga hang do ko ti na pen la so transformer non jang thu ik poselang tu na pulo la jang thu thai bi bostha ko pulo la ta ni tum rong rom hasina pa chirung toy ni tum don men phoke patangka correction si jang thu kachet thai asini tuma hok peda bang jang thu chi thai la hai bang department bang si aron ateng bang nang thai pi vek nai athini tum bill bang ni tum jitu up to date mane kipine ateng si tum kipina pot asi la puson bang chok chi dajima pusini lin ban puntung meter radar mate meter reading la so bang ni tum current ge chi thorlong cheng plotel so current opening bang 2011 pen 2012 aning kan batai si meter radar bang lo na pen non 2024 lanta meter radar jitu nang en pu bang wang we pelang te bill ke ko son na le proiteng ma man te abdan do lo bill bang ge non ni tum ke baro thama ba mini son bang ke hola ke cheng ho teng ma ke cheng hora teng non son karena we sita bill bang ke proiteng ma plu ke bill bang ge fong teng si pinang ko lo la karen ke nu la ajil ding ulma na tum la person karen te tho mo we ke so karen chu haptala matala pu la pen non soda ke din da tumi pen lo karen ke do ta che thorlu ha voltage poya na tum complaint pi ma complaint pi mane ni tum dagrong gb dorsing kro alang non het jongta la tum phan than lo pusi pu asi la tum bang wang wedelo karen buthang nang li tini do ma do man so la line department dum ha karen putha ke chuning ri la po hello da jitu in charge nilamen pupijat po sita da in charge tum bang hokpet kam chiklem thonte mesani na pen halang tum bang ke
angkang pi silang pa huda henu pu bangge chini pe da seta me jitu bir ta yong si pilo polong te bir ta ke piteng pen na humri ra ko dak si henu mala so bana clear pilo tong te mesanji la pena par ke dak Karbing Long Autonomous Council la pen dak ni li IMC pu betorong pi alang li phandan ni li chuning ri lo la bang so pothak nang chingki nang than pira karena bang ke bil ke pinang bom sono thak karen ke doana bang ka hokpet pen nang pachat horlong ye phan lang li hitame la so bi bo saban nang klem pison te pusin ni li ang li phan ta chuning ri lo nang to media chupen